Här Werner, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Här President, Mir si elo an engem Joer, wou ganz geschwënn, an engem Mount, e bësse méi, d'Europawale stattfannen. An dofir wéilt ech och direkt mam europapolitesche Volet ufänken, dee Kader, an deem mer eis jo och beweegen. An do mengen ech dee faméisen OMT, also den Objectif à moyen terme. Ech mengen, datt een net ëmmer erëm, datt een dat ëmmer erëm muss erklären, wourëms et do geet, wat sech hannert deene Wierder verstoppt. Lëtzebuerg ass Member vun der Europäescher Unioun. A wéi all EU-Land soll Lëtzebuerg dës Kéier fir d'Period 2000, a wéi all EU-Land huet, muss Lëtzebuerg fir eng gewësse Period, dës Kéier vun 2020 bis 2022, en OMT, dat heescht e Solde structurel fir seng Administratiounen, festleeën. Bis elo loung e bei minus 0,05 Prozent. Dat heescht, d'Regierung hat d'Erlaabnis, en Defizit vu maximal 0,5 Prozent beim Sold vun der Administratioun ze maachen. Aneschters wéi op wéi ganz oft behaapt gëtt awer, ass e Staat net gläichzestelle mat engem Stot a bestëmmt net an der Ekonomie. Wann ech mech verscholden, Wann iergendee sech verschold, e verdéngt 3.000 Euro de Mount an e gëtt all Mount 3.100 Euro aus, da kritt en e gewëssene Problem an iergendeng Kéier rifft d'Bank un. Wou ech méi jonk war, hunn ech dat och eng Kéier versicht a si hu mer erkläert, datt meng keynesianesch antizyklesch Politik sech op mech net géif sou richteg auswierken. Dat hunn ech och ganz schnell verstanen. E Staat awer funktionéiert aneschters, e ka sech verscholden, e kann investéieren an dorauser entstinn erëm Beneficer. Bis elo loung also dee Sold bei minus 0,5 Prozent. Elo kënnt awer déi Ännerung fir d'Period 2020, 2022. An dee sollt, dee soll ëm ee ganze Prozent eropgehuewe ginn, dat heescht op plus 0,5 Prozent. Dat ass eng verréckte Situatioun, well domadder schränkt de Staat sech ganz staark an, fir kënnen z'investéieren a geet lues a lues a Richtung Austeritéit. Dat alles natierlech och, fir de ganze Stabilitéitspakt vum Euro ze garantéieren, dee Staaten, zemools déi aus dem Süden, ëmmer méi an hirer Investitiounscapacitéiten aschränkt. Här President, Wann iwwer Europa geschwat gëtt, a leschter Zäit ass dat jo erëm oft de Fall, da gëtt et engersäits Sonndesrieden iwwer d'EU, wéi wichteg de ganze Projet ass, an dann hu mer d'Realitéit, déi sech och hei zu Lëtzebuerg nidderschléit, weider a Richtung Austeritéit. Dann däerf ee sech och net wonneren, datt d'Leit sech net op d'Sonndesrieden iwwer d'EU eraloossen. An do hëlleft et och net, wéi déi grouss traditionelle traditionell Parteien et a leschter Zäit soen, d'EU ass zwar net perfekt, dat gi se och zou, mee et geet net aneschters. An do hëlleft och kee fräien Europadag. D'Fakte si stur, net d'Parolen. An d'Fakte schafe Realitéiten. Dofir, all Kéiers wou ech déi Sonndesrieden héieren, déi vu Solidaritéit schwätzen an der EU, an ech géif mer wënschen, datt dat d'Realitéit wier, mee dat ass eben net de Fall, an esouguer déi heite Regierung beweist dat jo och. Wann ech all Kéiers déi Sonndesrieden héieren, déi net nëmme sonndes gehale ginn, dann denken ech un e Lidd, dat vum Dalida a vum Alain Delon, ech zitéiere fir eng Kéier emol net de Karl Marx, déi Paroles, paroles geheescht huet. Ech sangen et léiwer net, ech hu vill ze vill Respekt virum Dalida. Caramel, bonbons et chocolat. Merci pas pour moi, mais tu peux bien les offrir à une autre qui aime le vent et le parfum des roses. An dat ass e bëssen esou den Androck, deen een huet, wann een déi offiziell Rieden iwwer d'EU héiert. Dobäi si mer an enger Situatioun, wou déi öffentlech Finanze ganz an der Rei sinn an all déi bluttnoutwenneg Investitiounen deelweis kéinten erméiglechen. Well mir brauchen och staark Services publicken. D'Madamm Lorsché huet dovunner geschwat. Et ass wichteg, Services publicken ze hunn an datt d'Services publicken och an öffentlecher Hand bleiwen. Ech hoffen, datt déi Gréng dat och iergend eng Kéier verstinn an zum Beispill, wat den, dat zum Beispill, wat den Tram ugeet, och realiséieren an aus dem Tram och iergend eng Kéier net en Établissement public maachen, well mir hunn elo grad e Sozialkonflikt, wéi d'Madamm Lorsché gesot huet, wa mer keng Services publics hunn, wa mer privat Gesellschaften hunn, mä dat ass e gutt Beispill, maacht dat, verännert d'Sociétéit Tram a maacht et an engem Établissement public, da geet et vill besser fir d'Usageren a fir déi, déi do schaffen. Här President, fir z'investéiere brauch ee Recetten. An ech mengen, do si mer virun enger geféierlecher Situatioun. D'Recettë vum Stat riskéieren mat Dauer ewech ze schmëlzen, obwuel d'Steieren fir d'Betriber hei zu Lëtzebuerg bei wäitem net esou héich leien an am EU-Duerchschnëtt wéi am EU-Duerchschnëtt sinn. An alles cumuléiert mat de Cotisatiounen leien se och méi déif wéi bei eisen Nopeschlänner. Geet d'Regierung hin, ouni Grond, a wëllt de Steiertaux vum IRC, deen elo scho relativ déif op 18 Prozent läit, op 17 Prozent erofsetzen. An dat ass den affichéierten Taux, ech schwätzen elo net vum reellen, deen déi grouss Konzerner ugeet an déi eendeiteg manner bezuelen. Am Kader och vum BEPS-Prozess soll jo d'Assiette imposable vun de Betriber ausgedehnt ginn. An dofir gëtt jo och deen Taux erofgesat. Ma firwat? Ganz einfach, fir d'Erweiderung vun der Assiette imposable domadder ze kompenséieren. Dat heescht, datt d'Beneficer vun de Betriber weiderhin net vill besteiert ginn. Niewebäi gesot, Wie mengt, datt d'Betriber dowéinst méi investéiere géifen, Deen iert sech. Déi Beneficer fléissen zum groussen Deel an den Täsche vum gréissere Patronat, ouni datt d'Gesellschaft eppes dovunner hätt. Wien dréit am meeschten dozou bäi, datt de Staat finanzéiert gëtt? Ma d'Aarbechter, d'Salariéen, d'Independanten, also déi, all déi Leit, déi schaffen. D'Besteierung vun de Salairen dréit eendeiteg méi zum Finanzement vum Staat bäi. Vun 2017 op 2018 sinn d'Recetten op d'Salairen ëm 7. 6 eropgeklomm an an dësem Budget wäerten se nach weider klammen op 11,2 Prozent. Am Kloertext, déi schaffend Leit droen zu 55 Prozent zu de Recettë bäi. An eis grouss Firmen, déi mer hei hunn, an all déi riseg Beneficer, déi hei erwirtschaft ginn, ma jo nach nëmmen zu engem Drëttel. A si sinn och nach ëm 5 Prozent erofgaangen. Mir sinn also an enger Situatioun, wou de Logement ëmmer méi deier gëtt an ëmmer méi Leit sech eng modest Wunneng net méi leeschte kënnen, zemools déi méi Jonk, wou den Aarmutsrisiko klëmmt, och wann ee schafft, wou de Chômage erëm ugefaangen huet ze klammen, wou Kuerzzäitkontrakter sech generaliséieren, zemools bei deene Jonken, wou d'Studenten, zemools déi, déi am mannsten hunn, u Staatshëllefe verluer hunn a wou Famillen, zemools déi, déi méi wéi e Kand hunn, Geld verluer hunn, wou awer massiv an den Transport, am Logement, a Crèchen a Schoule misst investéiert ginn. An dofir mussen haaptsächlech d'Bierger an net déi vill Profitter vun de Betriber opkommen. Dat ass eng ongerecht Situatioun, an déi eis dës Regierung bruecht huet. Här President, jo natierlech, déi heite Regierung investéiert an de Stat kënnt net derlaanscht z'investéieren, vue datt de private Maart ganz wéineg investéiert, trotz Steierkaddoen, déi sech unhäufen. Déi haiteg Regierung mécht de Betriber ëmmer méi Kaddoen. A wat geschitt mat de Suen, déi se geschenkt kréien? De leschte Bericht vun der Europäescher Kommissioun, zitieren ech déi emol eng Kéier, beleet et, Den Investitiounstaux vun de Betriber läit elo ënnert 11 Prozent vun eisem PIB. Dat ass eng vun de schlechtste Performancen vun der ganzer Europäescher Unioun. An dobäi si mer e Steierparadäis fir d'Grousskapital, awer net fir déi normal Leit natierlech. An en plus, Normal Leit, mir, mussen fir d'Investitiounen opkommen. An dobäi ass et jo och net esou, wéi wa mer keng Investitioune bräichten, an dat an zwee Beräicher, zum Beispill am Logement. Wann een elo e bësse vergläicht, wat erauskënnt, 2018 louche mer bei 80 Milliounen 900.000 Euro an elo fir 2019 op 89 Milliounen 760. 1.000 Euro. Dat sinn also e bësse méi wéi 10 Prozent. D'SNHBM klëmmt zwar, mee dat ass eng SA, zwar mat honnertprozentegem ëffentlechem Kapital. De Fonds du Logement an d'Gemengen, wat wierklech déi ëffentlech Promoteure sinn, kréien awer net esou vill Suen a manner Suen zur Verfügung. Engersäits bestätegt dat eppes, wat mer scho gewosst war, D'Gemenge bauen Ganz wéineg a bei wäitem net genuch ëffentlech Wunnengen, dat ass heiansdo och net onbedéngt hir Schold. Dofir brauch de Staat och déi Aiden net auszebezuelen. Dat wësse mer scho laang. Et ass och all Joer déi selwecht Debatt, mee et geschitt näischt. An och bei dëser neier Regierung hu mer nach näischt héieren, datt sech do eppes géif beweegen. Anerersäits wësse mer och, datt de Fonds du Logement vill ze mann baut, och wann elo déi nei Direktioun, Présidence versicht Progrèsen ze maachen. Mee Et ass och nach ëmmer net bedarfsgerecht, well nach ëmmer vill ze vill fir de Verkaf virgesinn ass. Mee dat soll sech jo och änneren. Dat soll sech jo änneren. Donieft besteet den Terrainsproblem, wéi et d'Etüd vum LISER bewisen huet. Ëffentlech Promoteure wéi de Fonds du Logement oder och d'Gemengen hunn net genuch Terrainen a brauchen och hei Mëttelen, fir drunzekommen, zum Beispill fir vun hirem Virkafsrecht Gebrauch ze maachen. Well souguer bei Enteegnunge gëtt et jo e Präis ze bezuelen. Wéi e Signal gëtt also hei gesent, wann de Fonds du Logement. Manner Geld kritt. Dat heescht jo a kengem Fall, datt méi gebaut gëtt, obwuel den Output vum Fonds elo schonn zimlech trist ass. An et heescht och net, datt elo eng Offensiv an der Terrainsbeschafung soll gestart ginn. Bei der Subvention loyer, D'Krittäre sinn zwar erliichtert, fir iwwerhaapt an de Genoss vun der Subventioun ze kommen, mee trotzdeem huet et keen Impakt op d'Demande. Et ass net nëmmen dat falscht Instrument, dat hate mer schonn deemools gesot bei der Schafung vun der Subvention loyer, mee et ass och nach schlecht ëmgesat an dréit der Realitéit vun de betraffene Leit guer net zur Rechnung. Et muss een zum Beispill 3 Méint reegelméisseg Revenue virweise kënnen, fir dat ze kréien, mee och en Deel vun deene betraffene Leit kënnen dat oft net. Donieft ass de Revenu d'exclusion ze niddreg ugesat. D'Loyerspräisser si sou héich, datt och Leit mat mëttlere Revenuen vill ze vill belaascht ginn duerch duerch déi Loyerspräisser. A beim Prêt climatique, Leit, déi wëllen eng Wunneng renovéieren an déi Revenuskrittären an deem Gesetz erfëllen, sinn entweder net Propriétaire vun hirer Wunneng oder awer wëlle sech trotzdeem net bei enger Bank verschëlden, well eng Schold ëmmer e Risiko ass a virun allem well och, och dann, wann de Staat d'Zënsen iwwerhëlt, Suen net hunn, fir esou Montant all Mount kënnen ze rembourséieren. Meeschtens hunn déi Leit aner Suergen. An dat hat och eng vu menge Froen virun de leschte Wahle bewisen, déi opportunément no de Wahle beäntwert gouf, well d'Zuelen hu jo bewisen, datt dee Prêt climatique u sech e Schlag an d'Waasser war. En zweete Punkt, Wa mer schonn dobäi sinn, bei der Ëmwelt, Nieft de soziale Spannungen an dem Logement ass de Klimawandel déi gréissten Erausfuerderung vum Land a vun der Welt. An och hei steet de Budget a kengem Verhältnis zur Urgence, mat där mer konfrontéiert sinn. Et geet net just drëms, bis zu engem gewëssenen EU-Stéchdatum iergendeng Pourcentagen an erneierbaren Energien oder un Energieeffizienz virweisen ze kënnen, déi een dann och nach mat Hëllef vu statistesche Spillereien erfëllt. Et geet drëms, esou schnell wéi nëmmen iergendwéi méiglech d'Energietransitioun ze meeschteren, dat heescht esou schnell wéi méiglech vum Pëtrol lasszekommen. A fir déi Erausfuerderung ze meeschteren, fir esou schnell wéi méiglech ze meeschteren, muss de Staat sech déi néideg Moyene ginn. Dat erfuerdert e staarken nationalen Engagement, Eng gemeinsam Ustrengung, déi ee ganz kloer muss am Budget erëmfannen. Net just e puer Subside fir de Privatsecteur, déi hei an do minimal erhéicht ginn. De Staat muss sech d'Moyene ginn a selwer aktiv ginn, amplaz op iergend e Wonner vun der Privatwirtschaft ze hoffen, deen ni komme wäert, wéi dat meeschtens mat de Wonneren de Fall ass. E muss d'Energieversuergung an d'Infrastrukturen erëm an d'Hand huelen a kloer ausriichten. E muss e strengen legislative Kader opstellen, deen d'Entreprisen an d'Flicht hëlt, an e muss d'Biergerinnen an d'Bierger mat abannen, fir deen ekologeschen Iwwergang sozialverträglech an am Interessi vun all Mënsch ze packen. Dës Regierung schwätzt stänneg vun der grousser Erausfuerderung, déi de Klimawandel bedeit, mee dëse Budget weist, datt 2019 alt erëm e verluerent Joer ass fir de Lëtzebuerger Klimaschutz. Par contre, well dat war jo e grénge Ressort, Muss een awer soen, gréng wierkt, op jidd Fall wat d'Arméi ugeet. Dofir, et wier falsch och ze soen, et géif een an dësem Budget keng gréng Handschrëft erëmfannen. Dat wier net fair. Dat wier net fair. Bon, dat fënnt een net an der Ëmwelt erëm, mee ëmmerhin an der Arméi, an déi huet jo och eng gréng Faarf. An do gesäit ee wierklech de gréngen Impakt. An ech muss zouginn, Här President, wou mer matkrut hunn no de Koalitionsverhandlungen, datt déi Gréng d'Arméi giffen iwwerhuelen, do hu mer intern de Geck gemaach a gesot, déi wäerten elo Solarzellen op den Diecher vun der Kasär setzen. Mir hunn dat wierklech esou gemaach. A kuerz drop tatsächlech, kuerz drop tatsächlech, de grénge Krichsminister erkläert ganz mat Stolz, datt d'Kasär Solarzellen kritt. Et ass schued, et ass schued, wierklech schued, datt de Feierkrop net méi existéiert. Dee feelt eis wierklech, well déi Gréng hunn e schlussendlech ersat vun der Satir zur Realsatir. A mir waarden op déi nächst Errungenschaft vun der grénger Arméispolitik, mee mir hoffen nëmmen, datt se net op d'Idee komme Biowaffen anzesetzen, well dat wier wierklech eng ganz schlecht Idee. Passt ganz gutt op. A wierklech, ech mengen, déi gréng Kollege mussen oppassen, well fir an déi Regierung do ze fungéieren, hu se Prêt gemaach, dee se net esou einfach wäerten zeréckbezuelt kréien, an dat och ouni Zënsen. Mee wéi gesot, déi gréng investéieren an der Arméi, an dat kuerz nom Ouschtermarsch, wou déi gréng och matmarschéiert sinn. Zënter 2017 ginn d'Militärausgaben ëm 40 Millioune pro Joer erop. 2019 wäerten se bei 365 Millioune leien. 2020 wäerten déi Gréng 410 Millioune fir d'Arméi ausginn. An dat soll konstant an d'Luucht goen. Dat alles well d'Ministeren. Bettel, Asselborn a Schneider um NATO-Sommet 2014 a Wales de Musterschüler spille wollten. An déi Gréng danzen och deen NATO-Oprüstungsmarsch mat. Ech mengen, iergendwéi kann een déi gréng Arméispolitik esou definéieren, Ouschtermarsch an de Parolen, Militärmarsch an de Fakten. Dobäi gëtt et de Leit ëmmer méi kloer, datt d'NATO, déi versprach hat sech nom Kale Krich opzeléisen, kee Friddensacteur op der Welt ass, mee eng krichsdreiwend Kraaft. Lo fir iwwerhaapt iwwert d'Prioritéite vun dëser Regierung ze schwätzen, fir ze vergläichen, Dëst Joer gi mer 365 Milliounen aus fir Krichsmaterial, während de ganze Logementsministère grad emol 230 Milliounen kritt. An engem Moment, wou d'Leit sech keng Wunneng leeschte kënnen, gëtt dës Regierung méi Suen aus fir Krichsmaterial. Wëlle mir eng Militärmuecht ginn? Dobäi war d'Argumentatioun vu Lëtzebuerg jo ëmmer, wann aner Länner eis kritizéiert hunn wéinst eise Steiertricksereien, wéi den Här Asselborn seet, datt mir wéinstens keng Rüstungsindustrie hätten, net esou wéi déi Däitsch, net esou wéi d'Fransousen a souguer net esou wéi d'Belsch. Mee elo soll d'Militärpolitik och en ekonomesche Poids kréien, wat och eng Gefor a villen Hinsichten ass, well wann een eng Krichsroll wëllt spillen, da gëtt een och eng Krichsscheif. An dat, wat den Arméiminister Bausch weiderféiert, ass jo souwisou och vum Arméiminister Etienne Schneider ugestiwwelt ginn, y compris och dee komesche Projet de loi, iwwert deen ech zwar elo net wëll drop agoen, an de Marc Baum wäert dat op eng aner Geleeënheet nach kënne maachen, wat eis erlabe wäert, méi einfach Militärinterventiounen ze maachen. Den Etienne Schneider, dee souwisou de Member ass an der LSAP, mengen ech, eng Partei, déi elo am Kontext vun den Europawahlen sech wëll als Friddenpartei duerstellen, währenddeems elo bei de Gréngen erëm d'Spëtzekandidate fir d'Europawahlen zu Recht aus Protest en NATO-Flughafe stiermt an op d'Gefore vun der Atomoprüstung opmierksam wëll maachen, gëtt se vu sengem gréngen Arméiminister desavouéiert, deen an engems deen héchste Militärbudget an der Geschicht vu Lëtzebuerg ze veräntwerten huet. Här President, et däerf een eng Meenung hunn, et däerf ee pro NATO sinn, mir si géint d'NATO, mee et däerf ee pro NATO sinn, et däerf ee sech Illusioune maachen, et däerf een fir militäresch Oprüstung sinn, mee da soll ee sech iergend eng Kéier entscheeden. Ween A seet, soll och B maachen, well anerer, wann een dat net mécht, wéi nennt een dat, dat Wuert, wat ëmmer oft benotzt gëtt, Populismus. Soss näischt. A mir soe ganz kloer Nee zur NATO an Nee zu enger europäescher Arméi. Här President, den Arméiminister ass jo och nach ëmmer Transportminister an an deem Sënn muss hien och d'Gratuitéit vum ëffentlechen Transport ëmsetzen. Mir begréissen d'Initiativ ëmsou méi, well eis Motioun am Kader vun de Budgetsdebatten hei virun zwee Joer zur Gratuitéit vum ëffentlechen Transport mat fadenscheinegen Argumenter vun de Regierungsparteien, dat sinn nach ëmmer déi selwecht, verworf gouf. Souwuel d'DP, déi et dono als Wahlkaddo benotzt huet, mais pourquoi pas, wéi awer och déi Gréng hunn dogéint argumentéiert. Dat sinn zwéi Joer hier. An ech ka mech nach erënneren, datt den Här Bausch duerno am Owesjournal, wou en dat annoncéiert huet an der neier Regierung, all déi Virdeeler opgezielt huet, déi de gratis ëffentlechen Transport mat sech brénge géifen, déi en u sech desavouéiert hat virun zwéi Joer, déi mir bruecht haten. Hien huet dunn wierklech mat der déifster Iwwerzeegung dat sou bruecht. Ech war am gaangen mäi Püree ze maachen an der an der Kichen an ech hu gestampft a franchement, ech hunn ëmmer méi haart gestampft, de Püree war ëmmerhin gutt, dofir kann ech dem Här Bausch Merci soen. Mee ëmmerhi koum Lëtzebuerg, ëmmerhi koum Lëtzebuerg fir d'éischte Kéier positiv an den internationalen Noriichten eriwwer. A gesitt Der, Gesitt Der? Oh, ech soen Iech léiwer net, u wien ech geduecht hunn. E war awer gutt. Mee gesitt Der, also et kann een Nation Branding maachen, ouni déi Nation Brandingstrucken, déi onsäglech sinn an déi vill kaschten an näischt bréngen. Et brauch ee just positiv Aktiounen ze maachen an et muss een einfach méi oft op déi Lénk lauschteren an eis Saachen ëmsetzen. Da gëtt positiv am Ausland vun eis geschwat. A wann souguer d'Regierung sech giff packen mat de Steiertricksereien op der Finanzplaz, fir déi ze favoriséieren, da gi mer vläit souguer esou beléift wéi d'Islänner. An am Fussball si mer souwisou am gaangen net guer net sou schlecht do ze stoen. Här President, wa mer schonn vun den internationale Medie schwätzen, wou LuxLeaks lassgaangen ass, Do hunn sech vill Journalisten aus dem Ausland fir Lëtzebuerg interesséiert. A mir als Lénk konnten och selwer an deem Kader eng ganz Partie auslännesch Journalisten, ech mengen jiddereen war an deem Fall, déi op Lëtzebuerg komm sinn, Fro an Äntwert stoen. Vue datt si eist Land natierlech net gutt kannt hunn, hunn se ëmmer geduecht, mir wiere sou eng Aart Monaco, wou jiddereen säi Rolls Royce fuere géif. Do hu mer hinnen erkläert, datt d'Situatioun hei zu Lëtzebuerg fir vill Leit guer net sou roseg ass an datt d'Situatioun sech degradéiert. An ech konnt deen een oder deen aneren esouguer, wann en Zäit hat, am Garer Quartier begleeden oder op Plazen, wou net alles esou blénkt wéi um Boulevard Royal. Oder an de Minett schécken a soen, Hei, do gesitt Der, wou eist Räichtum wierklech kënnt. An ëmmer méi Journalisten hunn agesinn, Hei, Lëtzebuerg ass awer e bësse méi e komplizéiert Land. Et entsprécht jo guer net dem Klischee vum Steierparadäis, wou nëmme Millionären ronderëm turnen. Lëtzebuerg huet och eng Aarbechterkultur, där mer esou vill méi ze verdanken hunn, wéi de Finanzhaien um Kierchbierg. D'Lëtzebuerger si Leit, déi och haart schaffe kënnen, déi och solidaresch si kënnen, déi bereet waren a sinn, fir sozial Rechter ze kämpfen, zemools wa se a Fro gestallt ginn. An et geet hinnen net alles esou gutt an et gëtt Aarmut. A viru Kuerzem war och en Artikel an enger franséischer Zeitung, d'Libération, mengen ech, deen sech och mat de soziale Problemer vu ville Leit hei beschäftegt huet. Vläit huet dat domadder ze dinn, datt esou vill Journaliste heihinner komm sinn an dat vläit gesinn hunn. Alles Saachen natierlech, déi mir hei kennen a wëssen, mee wou oft, mengen ech, d'Autoritéiten am Ausland versichen ze vertuschen. Mee déi Realitéit do, déi kënnt och elo zum Virschäin. Här President, Natierlech, wann een engem Auslänner vun eisem Mindestloun erzielt, da kënnt deen net zou sech. Zou sech. Mee wann een him erkläert, datt de Mindestloun eigentlech ënnert der Aarmutsgrenz läit, dat heescht, datt Leit schaffe ginn, fir aarm ze bleiwen, also Räichtum fir e Patron schafen an trotzdeem aarm bleiwen, da kritt dat eng aner Faarf. A wann een hinne weist, wéi héich e Loyer ass an datt dat domadder z'erklären ass, datt grouss Promoteuren sech d'Land ënnert dem Nol gerass hunn, Mat der Hëllef vun der Finanzplaz, fir Lännereien a speziellen Investitiounsfongen ze plazéieren, fir domadder bal keng Steiere mussen ze bezuelen an da Megaprojeten domadder finanzéieren, wéi zu Gaasperech, wou sech trotzdem den normale Bierger sech net leeschte kann, da versteet een ëmmer méi, a wat fir engem Land mer elo liewen. Et ass net méi witzeg, et ass och net méi roseg. Elo behaapt dës Regierung, si hätt de Mindestloun erhéicht. Éischtens, et ass keng Mindestlounerhéijung, mee zum groussen Deel e Crédit d'impôt. Zweetens, et geet einfach net duer. Et geet einfach net duer. Et feelen nach ëmmer 170 Euro, fir wéinstens net ënnert der Aarmutsgrenz ze sinn. Bah, da gëtt gesot, jo, et ass besser wéi näischt. Här President, wann ech eng Angine hunn an ech lutschen un enger Houschtpëll, dann ass et besser wéi näischt, mee ech hunn nach ëmmer meng Angine. Dofir brauch ech Antibiotika. An, an wat d'Aarmut oder eppes aneschters, ech kenne mech. Ja. No, no, ech loosse se, ech loosse se laachen. Téi vum Séi. Well, well, well et ass gutt, datt d'Majoritéit wéinstens op meng medezinesch Onkenntnesser reagéiert a soss schweigt. Mä op jiddwer Fall brauch een eng Medikatioun, eng richteg Medikatioun, an déi heescht och, datt een eng reell, eng reell Mindestlounerhéijung brauch. Här President, ech mengen, d'Regierung kritt net méi esou richteg mat, wat hei am Land leeft. Net genuch, net, net genuch bezuelt ze ginn an net genuch Suen ze hunn, fir e Loyer ze bezuelen, Dat heescht, datt d'Leit sech d'Land net méi leeschte kënnen an dat Land och musse verloossen. Awer, Här President, e Lëtzebuerg, wou 40 bis 50.000 Leit iwwert d'Grenz musse goen, fir sech eng Wunneng kënnen ze leeschten, dat ass kee Land, wou d'Ekonomie richteg funktionéiert. An dat si bal 10 Prozent vun der Bevëlkerung. Am Verglach, Portugal zum Beispill, wou et virun e puer Jore ganz haart war, wou se an der Kris waren, do sinn 10 Prozent vun der Bevëlkerung huet missen Portugal verloossen, ongeféier eng Millioun Leit, meeschtens Jonker. Dat ass d'Léisung, déi riets Regierunge meeschtens a Portugal haten, fir den Aarmutsproblem ze léisen, emigréiert. Ma glécklecherweis mussen d'Lëtzebuerger net esou wäit fueren, mä mir sinn an enger ähnlecher Situatioun. An enger ähnlecher Situatioun wéi südlech Länner, net fir eng Aarbecht ze sichen, mee fir eng Wunneng ze fannen, kënnt bal op dat selwecht eraus, bal 10 Prozent. Do däerf ee sech net bretzen, wann een a sou enger Situatioun ass. Här President, et sinn net nëmmen, et sinn net nëmmen d'Salairen an d'Loyeren, déi zu enger Veraarmung vun enger ganzer Partie vun der Bevëlkerung bäidroen. De Spuerpak, Huet Spueren, huet Spueren hannerlooss. An d'Sozialpolitik huet och Spueren hannerlooss. Duerch d'Reform vun 2016 hu kannerräich Familljen u Sue verluer, net ze schwätzen vun der Desindexéierung. An da kënnt och nach déi ganz Geschicht vun de Chèque-servicen, well déi hu deemools, wou se agefouert goufen, déi hu jo eng ganz Partie vu Geldprestatiounen ersat. An am Ufank wollten se souguer d'Frontalieren ausschléissen, wat glécklecherweis condamnéiert gouf vun der Cour européenne de justice. An ee vun eise Virgänger, de Serge Urbany, hat am OGBL dofir gesuergt, datt dat och sou geschitt. Da musse mer him och nach Merci soen. E Chèque service kritt awer nëmmen een, wann ee säi Kand och an eng Crèche oder an enger Maison relais setzt. An déi, déi et net maachen aus verschiddenen Ursaachen, déi hunn an der ganzer Geschicht verluer. An dat sinn iwwer 40 Prozent vun de Kanner respektiv vun den Elteren. An dann, wann déi Kanner och nach wëlle studéiere goen, Majo, fir déi ass och gesuergt ginn mat der Reform vum Här Meisch 2014, wou d'Schüler an d'Studente massiv nach op d'Strooss gaange sinn. A schonn deemools hat d'UNEL a mir och gesot, Passt op, déi Reform, déi geet op Käschte vun de Studenten, déi aus manner bemëttelte Schichte kommen. An et huet sech elo endlech och erausgestellt, datt dat stëmmt, wéi eng Etüd vun der Uni Lëtzebuerg et bewisen huet. A wat bleift dann deene manner bemëttelte Studenten iwwreg? Majo, e Prêt. Den Zënstaux ass zwar favorabel, mee um Enn sinn et grad déi manner bemëttelt Studenten, also déi, déi souwisou scho Startschwieregkeeten am Liewen hunn, déi schonn direkt nom Studium eng Schold um Bockel hunn. A mir wëssen, datt et grad déi méi Jonk sinn, déi Schwieregkeeten hunn, eng gutt bezuelten Aarbecht mat festem Kontrakt ze fannen. A mir héieren och oft schwätzen aus den USA vun där Bulle, déi iergend eng Kéier kéint explodéieren. Bon, do sinn d'Käschten vun den Unien eendeiteg méi héich och nach. Deemools hat nach de Barack Obama, wou e grad President gouf, hat nach gesot, en hätt kuerz viru kuerzem säin Studenteprêt zréckbezuelt, de President vun den, vun den USA. Ma vläit komme mer och esou, vläit ka sech dat och hei, vläit kann dat och hei geschéien. Här President, ech hu vun der Jugend geschwat. Ech wollt awer och nach e puer Wierder verléieren, fir iwwert déi eeler Generatiounen, nämlech de Rentner, ze schwätzen. Jo, et gi Problemer, wat d'Renten ugeet, zum Beispill d'Minimalrenten, déi scho laang net méi bei 90 Prozent vum souwisou ze vill déiwe Mindestloun leien an déi onbedéngt mussen erëm erhéicht ginn. Déi, déi soen, et soll ee Courage hunn, fir iwwer d'Renten an déi vermeintlech Rentemauer ze schwätzen, wéi elo neierdéngs och déi Gréng, sollen dann och de Courage hunn ze soen, wat se wëlles hunn. Eng Kierzung vun de Leeschtungen, dat wëlle mir net, voilà, dat maachen ech. Eng Erhéijung vum Pensiounsalter, dat wëlle mir net. Jo, mee Dir sot net, wat Der wëllt. A méi, eng méi grouss Plaz fir d'Kapitaliséierung, dat wëlle mir och net. Här President, Projektiounen si keng Previsiounen. Dat seet souguer den Aging Working Group vun der EU-Kommissioun. Jo, mee ech, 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 mir gefält dat net, Wann ëmmer iwwer d'Rente geschwat gëtt an et gëtt gesot, et däerf keen Tabu sinn, putain, pardon, zënter 20 Joer, entschëllegt, entschëllegt, et ass wierklech erausgesch, zënter 20 Joer gëtt permanent gesot, mir mussen awer kënnen iwwer d'Rente schwätzen, et soll keen Tabu sinn. Mee et ass keen Tabu. Permanent gëtt iwwer d'Rente geschwat, muss ee kënnen driwwer schwätzen, mee et ass keen, dee sech traut ze soen, wat him vläit hannert dem Kapp virgeet. Mee vläit hunn déi Gréng, si si vläit, An ech hoffen, datt dat stëmmt, mee si hunn dat just net expriméiert, si si géint eng weider Kapitaliséierung, si si géint eng Erhéijung vum Rentenalter a si sinn och géint Kierzunge vu Leeschtungen. Mee da muss een dat och kloer soen, dann ass alles, dann ass alles an der Rei, well soss mécht een Dieren op, well et gi Leit, net esou wéi Dir an net esou wéi mir, déi hunn aner Iddien an déi wëllen de Rentesystem ofbauen. A souwisou soll ee wëssen, de Renteregime hei zu Lëtzebuerg, dee baut sech op op eng Period vun 10 Joren. An do ginn et aner Mëttelen, wann et wierklech esou wäit kënnt, wann ee wierklech misst eppes maachen, wat zur Zäit, mengen ech, net de Fall ass, da kann een iwwert aner Saachen diskutéieren, iwwert Cotisatiounen, déi och d'Betriber bezuelen, an och iwwert gewësse Cotisatiounsplafonnementer. Mee op jiddwer Fall wëll ech hoffen, Ech wëll awer hoffen, an ech gi jo dovun eraus, datt d'Regierung, nodeems se et de Jonken net méi einfach gemaach huet, awer och wéinstens de Rentner d'Liewen net wäerte méi schwéier maachen. Här President, oh, ech hunn nach souguer iwwer eng Minutt iwwreg, mee ech wäert dobäi bleiwen. Dir hutt, jo, ech mengen, Dir hutt dat och léiwer, datt ech ophalen, well et ginn nach e puer Sujeten, wou een nach kéint doriwwer schwätzen, well d'Regierung huet d'Tendenz, d'Saach e bëssen ze vill roseg ze gesinn. Ech muss awer d'DP félicitéieren, well si huet sech definitiv duerchgesat. No 5 Joer Training hu mer elo eng richteg DP-Regierung. Bravo! Ech weess net, ob ech soll soe fuert weider esou, mee fir Iech ass dat jo guer net esou schlecht, fir déi aner zwee weess ech net. Mir wäerten dee Budget net matstëmmen. Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här Werner. Nächsten ageschriwwene Riedner ass den honorabelen Här Gilles Roth. Här Roth, Dir hutt d'Wuert.